39 bachamani kereng sela khwnaka, bai phano pha amtwi sikorok bo hama bo nukya ba. Habo bo hinbo saimaya hwnkha ba musuk rok phaikha se hin tongo ang kha. Koita somoi rok time? Abo 12 tam khwna. 12ta rok? Emni kunu malkhung rok hai khe ba bike taik rok kunu awaz rok? Khwnaya. Emni aphuru oro light rok do tong? Light rok lang yang khwna hai ayang ani aita kaisa doglam tongo ayang digi si. O awaz, o awaz hwnkhe ki doga rok ni awaz da tam bo bahai rok? Tin hai se khwna wng kha kereng sakai. Tin hai. Hwnkhe nwng aboni pore tai khel khailiya ta? Omo bo kami kwlai bo? Abo de Khumtiya. Khumtiya. Nini bumung khe? Rekha. Sagradi ko Khumtiya amchaio sikok habo hwnmani bo time rogo hapkha bo somoio tamo bo bai khe sai mankha norok? O, abole bo time o hapkha, abole chwngbo saimaya. Hinkhe tini phungo yang bwkhak phaimani bagano thana hwnwi, hinkhe doga khulokjak nukha ta. Koita somoio? Hinkhe abo 9ta time o, phungni 9ta o. Hinkhe doga khulokjak nukha hinkhe ma song tongma ba, mane ma to kwrwi saimano nogo quarter o thangjak. Hinkhe mwnaini bwsai rok se tongkhna hwnwi uansugwi tongo ta, hinkhe habo haplangjak liya, ang bo lerwi tongmani ba. Hinkhe phirok phuru hinkhe naharlangjak liya. Hinkhe thaisingo bazaro, thaising sanja jorao bazaro phaite phaite hwnkha hinkhe mano ang call khainai khe ta, nogo sabo tong hwnwi hwnmani, aphuru ma sao kebo kwrwi hwnwi. Hinkhe mwnaini bwsai rok phano phara phai hwnwi mani phaiya hwnwi hwno. Hinkhe aphuru hwnkha hinkhe o doga sab khulokasa hwnwi uansugwi phai naiphaikha hinkhe manwi rok bebakno tala khulokjak, gas cylinder rok phataro, je cylinder ni o tola o ukurumani aborok phataro nokhla kwlaijak, hinkhe nok tala bwswkango kwlaijak, amo hai khe nukha ta, hinkhe yang almari rok khulokjak, amo hai khe nukphaikha ta. Manwi rok le tam tam twlang khna? Manwi to tam tam twlang kha, abo ta aswk chwng sisokya. Gas cylinder duita, abo chwng saimankha, hinkhe yang bongni rangchak richak rok tongo hwnwi to saimano, hinkhe twlangjak kha, abo to aswk sure kwrwi kho ta. Hinkhe o nok malik rok khe boro tongmani? Nok malik ma hwnkha hinkhe orono tongo, hai phano bo waisa waisa hwnkha hinkhe quarter o baisong bai tongwi o ta. Hinkhe mwnai bo, bo Agartala GB o nurse khlai bwla, hinkhe bo Agartala bara tongwi o, hinkhe je bini night off rogo suti manphuru hinkhe bo nogo phaio ta. Hinkhe hai phano o mas, thangnai mas kaisa hinkhe borok pwraino orono tongo. Bong yak labar bagan rok khlaimani bagwi orono tongwi labar bagan rok khlailai tongo, omo hai ta. Nokha sal bwswk o nok khali tongkha? Nok khali sombarni sarigo borok thango, hinkhe sombarni je sarikni simi nok khali ta. Omo hai. Hinkhe o sikok rokno le norok tamo bo bahai sida sini bahai romda mano? Sini mani to aswk tamo hwnwi sanai, kisa sondeho rok to tongo, hai phano tabuk to tamo hwnwi sanai. Emni hachal rokni da wngna, gana rokni da wngna? Hachal rokni to abo bahai khe nogo borok kwrwi hinwi saimana ba. Kisa misa oko asta ganani hiya phano yang twi thangnai phainai laisunai, o lama twi laisunai amo hai rok nungnai ta. Nogo borok kwrwi saimanai borokno yang twi laisui tongmani bagwi amo hai rok wngnai ta. Emni khoti rok le bwswk rang mari rokni oro je twlangjak khna nini sondeho? Ani sondeho to ang bwswkni twlangjak kha, tabuk to ang aswk kunu sure kwrwi ta. Sure kwrwi. Je saimamani mote hwnkha khe to gas cylinder abo bwskang kotor tongmani bagwi simi saimankha. Hwnkhe mano swngmani hwnkha hwnkhe bini oro rang puisa rok kisa tongo hinwi sao, hwnkhe bo jaga da abo to saimaliya. Hwnkhe tei rangchak richak rok kisa tongo hinwi sao ta. Kebo da, kunu saimaya kho ta. Kebo da oroni spot o kebo da phaikya, naiphaikya? Thana rokni bisingtwi? Chini Champaknagar. Champaknagar abo post phaikya? Chini sir chong phaikya. Hwnkhe obo khe bo kami kwlai obo? Omo hwnkha hwnkhe Khumtiya para. Bolok khe? Belbari RD block. Nini bumung khe? Ani bumung Sobita Debbarma. Sagradi nwng o nok doga rok phiyokjak nugo mani bo time rogo nukha kisa sagradi. Time le saimaya chwng to bo yango babuna phainani phaimani. Bo time wngna bo? Miya. Miya. 10ta ba 11ta rok wngkhna. Aphuru doga phiyokjak. Hinkhe chwng nahar je kotor tong nahar tong kha jaga o. Hingke ano habdi le saka, ang habliya ta. Doga sim phiyokjak nugo. Borok tongna han tong ta. Borok tongna hinwi tong ta na. Oh, hingke kebo se kwrwi ta na? already sikok rok phiyok kwlangma se ta na nok aphuru nwng nuk phuru ta? Nini bumung khe? Tai sachidi ta o kok no. O tini chwng nukha mane phungni time o 9ta somoio doga khulokjak. Hwnkhe hai phano borok hwnkhe to soman dino thangmani. Hwnkhe chwng hwnkhe uansugo nogo borok tongna hwnwi. Hwnkhe hai phano borok nogo se kwrwi. Hwnkhe chwng khe hai phano nogo tongna hwnwi tongo ta. Hwnkhe yang borokno call khai naikha, borok nogo phaijakya. Hwnkhe tini phaikha, omo hai khe habo kwrwi nukha ta, manwi rok doga khulokjak nukha ta. Hwnkhe omo hai to waisa phano patimung rok wngya yang Khumtiya East Belbari amchai rogo omo hai sikok mangkhok rok mane hasa hapnai se kwrwi ta. Hwnkhe bomo hai khe omo mane hama kwlai khe na abo nini sonde. Abono yang rogo khubo khwnaya, waisa phano omo hai sikok hamani bo nukya. Belai kheno bwkha o hwnkha hwnkhe to belai kheno uanamani haino wngkha, belai kheno uana uanakha. Bai khe omo hai rok wngwi thangkha, mane uansugwi maya abo hai wngkha ta. Hwnkhe tabuk uansuk manliya. Obo hai jara sikok rokno nwng tamo bobo hai mane manjak hwnkhe nwng tamo bobo hai khainani muchung? Mane sikok rok manjakha hwnkhe to borokno sanani muchungo tangwi hinmale omo hai khe kaisa nogo kaisa bui kaisa khatiui tongmani, ajiui tongmani, amo hai rokno khogwi le borok ta mana ba, borok niji niji no borok ajiui yakoi khai mano, hwnkhe omo hai rok jate khaiya tei ang borokno koinani muchungo ta. Jate obo hai kaisa nogo tei kaisa obo hai khe habwi ta khokthung, amo hai rok hwnani muchungo. Hambai.